Penonton dan pemirsa, inilah babak pertama. Namanya Lucu-Lucu Gitu. Jangan, Us, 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 please, Us. Jangan. Gua di depan Donita mesti kelihatan Gua nggak ngomong, gua ngomong, tapi kamera lihat tuh, kamera langsung close up Jangan, jangan, tuh. jangan. Tuh, Ayo close dong, up Pak. tuh. Anak gua titip, katanya dia pengen lihat mulutnya Om Perry kalau lagi jelek katanya. Tuh, tuh, oke. Siapa? Babak Aduh. Pertama adalah Enggak. Sudah siap lucu, ada dua makhluk cantik dan satu makhluk gaib. Ini dia Donita, Amang dan Poppy Bunga. Hai penonton. Biasa orang ganteng dikawal dengan dua cewek. Penonton, gue mau pantun. Mama, mama, gue mau pantun gue. Beli rokok di warung pojok. Gue ngeliat Yayan matanya kayak kodok. Jelek belagu lu, jelek suruh. Mata belek kena pasir. Apa? Biar jelek banyak yang naksir. Itu dia soalnya yang naksir lu matanya pada belek. Kamu Nih, nggak belek kan ya? Dia nggak Enak aja. belek. Dia kagak naksir lu lagi. Gue naksir dia. Dia mau juga mau muntah sama lo. Nih ya, ade siput pakai kebaya. Itu mulut apa corong minyak? Sabar sayang, sabar ya. Sabar, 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 sabar. Yang bantuin yang. Ayo, bantuin ya. Ya, yang pala lu kayak. Yayangan, yayangan. Apa? Yang bantuin AA, yang bantuin AA. Sini nih, sini panggilnya sini apa dong? Nih, nih, nih. Ini Yayang, ini pembantu kita yang. Kurang ajar. Kurang Lu ajar cantik ya. begini dibilang pembantu. Terus tampang lu kayak apa dong namanya? Supir, supir pribadi. Oh supir, sepantaran ya. Balesin. Gue apa ya? Gini deh. Apa dong? Lu dulu deh, Don. Tadi Biar kan adil, bicara mulut, biar tadi kan adil bicara kan. mulut. Oh. Dibilang mulut gua monyong, sayur ganyong dimasak di kompor minyak. Apa tuh? Biar kata gua monyong, pacar gua banyak. Oh, nggak apa-apa deh, gue jadi pacarnya dia aja lah kalau gitu ya. Kasian banget hidup lu ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku mantan majikan dia aku pacar. Ya sirik ya. Sirik dia ya. Iya, sirik banget, nggak apa-apa. Dia nggak mau disaingin kan. Opi Gila. kumis, opi kumis. Apa tuh? Opi kumis di sayur garam. Apa? Apa tuh? Mukanya asin. Balas, Pi, balas, Pi. Kumisnya kali asin. Ayo, ayo, ayo. Beli martabak di Bakahuni. Artinya. Kejauhan bang dari kemarin jauh-jauh. Telurnya 4 agak mahal. Terus? Telurnya 2 agak murah. Ini tukang jualan Ada martabak lagi yang ya? lebih murah. Nggak pakai apa-apa. Tapi nggak, tetapi nggak usah beli. Nanti marah ya. Aku kalau pantun nggak bisa. Yang lebih bisa lagi itu dia, Peri dan Daus. Cepatan sini. Penonton. Beli selasih di rumahnya Pok Cici. Iya, artinya. Terima kasih biji kuaci. Majuan dikit biar terangan tuh. Wih, selamat pagi. Kita ketemu di Awas Kalau Nggak Lucu. Wah, semangat sekali ya. Iya. Hormat senjata. Ya. Gerak. Aduh, Per. Ngas, lu lagi. Ah, belum. Lu yang bener dong, kalau yang tahu kan. Biar yang kanan sini. Hormat senjata. Gerak. Masya Allah, Per. Penempatan posisinya nggak benar. Makanya kalau blocking datang. kayak gini. Tawa lu. Hormat senjata. Gerak. Aduh, Per. Lu lebay. Lebay. Biar, Ya, oh biar, ditolongin sama biar suasana nggak kosong aja Oh, ya. iya. Gila nih, tumben nih peserta kita nih pagi-pagi ini dua bidadari. Iya. Satu bak sampah. Martabak di Bakauni. Artinya bang. Jawa. Eh udah belum nih? Woi. Belum. Pantunnya udah tadi? Udah tadi. Apaan orang jualan martabak pantun. Kejauhan, Gua kata kancing telur 4, telur 2, telurnya abang. Ya daripada nggak pakai telur. Iya kan? Iya. Udah, Iya. Udah gemeter liat bener. Ya. Ya. Serati. Dah. Itu. Dia kayak Terima kasih. Kayak kancing baju lagi gelinding. Kancing baju. Ya, bentar nih giliran kita berdua. Kan dari ntar udah tadi tuh situ kan. Kita giliran Kurang dong masa cuma pantun doang. Ya ntar masih banyak kan segmen. Beli martabak, eh belum ya? Ih, dia kayaknya jualan martabak deh dari tadi. Nah, ayo lo. Ayo. Takut. Eh, kalau Donita, percuma jaga begini, percuma bisa molos. Begini jaganya nih. Nah, Takut. Ya. Coba sekali lagi. Sekali lagi ya. Gua tahu apa lu ngincer, gua seneng. Ya udah. Oke, sekarang kita masuk ke babak pertama. Iya. Baiklah, Ferry dan Paus, penonton dan pemirsa, inilah babak pertama. Namanya Lucu-Lucu Gitu. Jangan, terus, please, Jangan. Kewajiban. Gua di depan Donita mesti kelihatan Gua nggak ngomong, tapi kamera lihat tuh, kamera langsung close up tuh. Jangan. Tuh, Ayo close dong, up tuh. Anak gua titip katanya dia pengen lihat mulutnya Om Ferry kalau lagi jelek katanya. Tuh, oke. Siapa? Babak Aduh. pertama adalah Enggak. Oke, 1, 2, 3. Ah, babak pertama. Ayo buruan bibirnya. Masya Allah, jangan. Gua deketin deh bibirnya Siapa doang. Angel? Angel, jangan dong Angel, Om Ferry-nya malu. Mau babak pertama Ya, nggak? lucu-lucu gitu. Wah, bro. Lucu-lucu gitu Eh, ya. ini sampai malam lebaran gue gini sengklek loh. Nggak apa-apa. Bayar royalti gue minta ke TPI. Tukang urutnya ada di depan musola. Tenang aja. Iya. Jangan. Ntar gue berantem lagi. Jangan. Iya. Oke. Malah Di babak pertama ini, di Iya. babak lucu-lucu gitu ini permainan seperti apa, Us? Sepertinya begini ya. Nanti ada gadis kotak yang akan membawakan properti untuk Anda-Anda semua ya. Ya. Dan properti itu wajib untuk dipakai untuk melucu. Selucu mungkin. Dan ada 3 bantuan untuk Anda. Pertama bantuan tambahan pemain dari kompor, itu ada 3 ya. Ada kompor Sule, kompor Yeyen, dan juga kompor Opik. Ya. Ya. Dan juga ada tambahan properti. Itu Oh, bencong. Jatuh nih pegangannya licin. Tambahan properti itu dari gadis kotak ntar yang akan keluar di situ ya. Dan juga akan ada tambahan sutradara. Fer. Tadi sutradara, oke. Kelihatan di layar nggak enak, Oh, nggak Fer. enak. Ya. Tadi harusnya yang kenceng, ber. Gitu. Oke. Oke, ya. Dan urutan tampil kita yang pertama, Donita. Donita. Poppy Bunga. Poppy Bunga. Sorry. Donita. Donita. Lili. Amang. Lili Amang. Amang yang aja. terakhir, Poppy Bunga. Oke. Sekarang Poppy Bunga dan Amang ke belakang. Dulu, Ya, oke. oke, sekarang Donita. Ya, kita masuk ya. Ya, masuk. Oh, lu lihat dong. Kan? Jomblo sama yang jomblo, Iya. lihat dong. Donita, sebentar. Baru putus. Maaf. Donita Lihat dong. tangannya dingin amat sih. Santai aja, santai. Lu pikir mau nyebrang? Ya santai aja Oh, ya. betul tuh. Oke. Ini semua Pasangannya pas, Us. Udah tuh. Pada dicariin anaknya, weh. Pada Hah? dicariin anakku. Om Lu gua Daus tombak sekarang juga lo ngomongin anak sekarang lo. Tahu lu Fer, cariin sama anak lu, Fer. Lu. Gue yang nyariin anak kalau gua. Oh, oke. Oke. Udah, yuk. Ya. Kita langsung panggilkan saja. Gadis Kota. Oke. Ya. Oke, saya ingatkan juga untuk Mumpung Anda di jomblo, rumah. mumpung jomblo. Mumpung jomblo. Iya, oke. Saya ingatkan di rumah. Ketik awas. Nyet, tar dulu. Belum. Ketik awas. Kirim ke 6288 untuk mendapatkan hadiah total sebesar 250 juta rupiah. Oke, itu syaratnya ya. Neng, sini Ya. Neng. Waduh, Donita. Kira-kira dari kostum ini. Asal nganggo hordeng. Heeh, aduh, hordeng, ke mana tuh hordeng? Parem orang langsung. Hordeng naon teh hordengnya? Hordeng itu gorden. Oh, gorden. Iya, tirai lah gitu, Oh, serupa dengan gitu. gituan lah. Iya. Neng, kira-kira dengan baju gini kamu jadi apa? Ayo, bisa nebak gak? Moal mungkin jadi kabayan mah meureun? Ih, nggak mungkin. Jadi apa kira-kira? Tukang Nggak sasapu gitu mungkin. mungkinnya. Tukang sasapu yang mau mungkin. Ini pokoknya ada di dongeng-dongeng nih kayaknya nih, ya. Dongeng Pangeran Kodok. Bukan. Bukan ya? Jadi apa, Cinga? Putri salju aja. Putri salju. Oke, kalau putri salju itu biasanya Ada kue nastar. mencari bukan dong. Lu malah lebaran mulu. Biasanya kalau putri salju itu Ya.